Yo majita, yo phone le. Yo majita, yo phone le majita. Yo majita. Phone le. Dawusin, phone le. Yo hey, phone le. I can't believe it mfethu. Yo. Phone le. Bedekho. Phone le. Uma iphone, uma iphone lesidala. Xhuleke ayibo iphone. Phone lesidala. Hayibo. Yo. Style. Phone yami le. Kanjalo. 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 Wena brand bami ndokucela. Uzonenzani ke? Wena enza. Kanjalo Style khaleza mjita. Khaleza. Hayi bendlala igame. Ivula njani le password? Ive ngubani le password? Khayike ndijonge ngathi ngilibele. Ena password speaker. Awushini, ena password. Edakunelakhi boys. Uyafika ubhuti walantwana, uyafika. Ngoku endlala igame. Yazi into next time ngodini. Angacela kuyo yonke loo nto. Yho hayi kaloku, yho hayi kaloku lenzi kaloku. Yho, hayi into zikaFacebook. Kuthiwa imfene iqhwabe umntu. Hayi, ziyagxoka ezweni. Ibhuti. Yazi kwenzeke ntoni pha? Kwenzekeni pha? Yho, ulaa nto utadekho ndizicholele ifowuni iyandiqhwaba iyandiqhwaba. Believe noba imfene iqhwabe umntu. Ya khamenye into zemfene bra. Masihambe siyonakana nalo dekho mani. Unengxaki fulo dekho lo mfethu, masihambe simqonda mana. Iyadika into eyentsha. Bamesitshena iyagxoka namhlanje iyofuna ifowuni. Yho, nantsi ibihleli pha. Nantsi. Yiyo le icofayo mntanam. Hayi ngqo le icofayo le. Setawushini. Ngicela phantsi kwematrasi yapha. Hayi, hayi, uyaphi, uyaphi. Kahlale phansi mfethu. Besizodlala thina. And majita ibizoba ibhasi yam lena mani. Ntoni ntoni nithanda violence na? Nithanda violence. Kanti bethathe sethu isibhamu. Intonga yona nentonga bra zitshilekisani yintreyini lena uyabo. And ibizohamba apha, mfethu. Ihamba apha enzeke umdlalo abe Futhi wena mfethu cela wenze indlela mfethu yabo sidlalani majita. Sagqibela nini udlala ezethu? Osasina-7. Ngifuna isilahla mfethu kaloku. Tadekho mna andabona tadekho mfe loo fowuni andisayifuni noyifuna ndokuphile ekhaya zigcwele ingxowe engaka mfe zigcwele mfethu. Akho need yesibhamu mfethu mani. Tha, tha, Samele. Hayi mani ntoni? Akho yakhona kodini. Hey. Yho mfethu. Ya hayi sifuna sifile leya mfethu. Le mfethu kushiyeke nehlangu sam phaa mfethu. Yho mfethu uzojikela kwesithathu. Hayi mfethu. Yazi kwenzeke ntoni mfethu phaa? Kwenzekeni? Utadekho mfethu sasibhamu sakhe mfethu. Ngathi siyanimasaji ngathi nomfazi mjita. Yho yho. Ami mfethu uyakhumbula udekho besithi ocean. Hayi umlandela isibhamu phantsi pomatrasi mfethu. Ya mfethu ndiyakhumbula. Ingeso sibhamu esebesikhupha inobe sikhawuzelela indulo. Ya sazisanga. Ya masiyama. Mama told me never trust no bitch. Bitch, they just like season. They come and go.